la ouais, bouche de l'hôpital. Les chantiers du pigeon. Oh, oh, oh.
ville de Nantes, derrière le mur de Planck, assisté d'un énorme télescope. One sweet, four, cookie cook, solstice period dawn. Alors que je regardais la Loire, les chantiers furent légèrement secoués par le vent qui se levait avec le soleil. Il y avait en bas un nombre incalculable d'ouvriers, petits comme des fourmis. Ils construisaient des bateaux immenses pour eux. On eût dit des papillons perdus dans les étages de la tour de Nantes. Ces navires étaient d'autant plus grands que toutes ces fourmis les imaginaient traverser les océans, pulvériser les vagues géantes et faire les sillons sur la mer, comme un agriculteur creuse la terre pour en faire sortir des champs de colza presque plus jaune que le soleil. Bref, ces fourmis avaient des yeux de rêve qu'ils bâtissaient, et chaque morceau de métal était un petit voyage qu'ils ne feraient jamais. J'ai vu au loin s'approcher un ciel couvert de nuages plus sombres que le fond des océans. Les vents contraires venaient de tous les côtés, obligeant les ouvriers à se couvrir. Parazione fugatore, vamos questi primos. D'abord, ils se réfugièrent dans les ateliers, car quelques-uns glissaient sur les pavés que d'autres tentaient de retenir. Panecientos, noirs d'Isard. Certains furent entraînés dans la Loire. La pluie se mit à tomber, non pas régulièrement comme on l'imagine, mais d'une façon déconcertante, parfois par un paquet de bassines gigantes jetées sur la tête des gens. La tempête se levait et les cyclones se sont rassemblés sur les chantiers. Incroyablement, ce typhon ne s'attaquait pas au reste de la ville. Il se concentrait uniquement sur les chantiers. Et les spectateurs de la rive opposée de la Loire, ébahis, ne pouvaient qu'assister à cette catastrophe. Topo soleil, tourne la page.
bateaux inachevés sur les rampes de lancement glissèrent l'un après l'autre dans la Loire démontée. Bon gogache, blasla mochit. Quand tout cessa de bouger, je pus distinguer les restes d'un naufrage. La place était vide. Ayer teto, grucha fuerviosa, luminatate, que colza miranda. Seul tenait encore debout une immense grue jaune, couleur colza en fleur. On va attendre qu'elle ouvre vraiment.